Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu mauga lanu lauala Faafeiloai atu nuu pele i lou mafuta mai ina ua tasi le minute ua tea nei le afa o le 8. Tautua faaauau lenei a le EFKS TV. Polokalame masani lenei po o Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi ia o le tatou polokalama o le Soale Pule. Nei lava polokalama na faamaite i le tatou televise e faatalanoa ai taitai o lo tatou atunuu. E le gata ia i latou o lo o faia upufai o le Malo, ia, a o taitai foi aua lava le faasoaina o latou finagalo ma manatu, ia aua le faafofoga maua ma le malamalamaaga foi o Samoa i nisi o mataupu o lo o laualuga ai talanoaga i totonu o lo tatou atunuu. I lenei afiafi, ia lea foi ua sui mai le saoluma o le tatou kalama, fiafia lava e toe faafeiloai ma faatalofa, ia lea foi ua maua mai le laolao o le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma le Tinei Mu, ia faapea foi le Ofisa o Faiga Palota, le Afioga Faualo Tofa Lefau Harry Schuster, ia lea foi ua mamafuta i totonu o le tatou ofisa, ia aua le faataunuuina o le tatou polokalama i lenei afiafi. Malo le soifua manuia lau Afioga Faualo, ia o lea ua alo mai le maimoaga a si o tatou atunuu, saunoa ia aua lana faafofoga maua, tainane o le tapuaiga a le Ekalesia, ia a o le i faagasolo le tatou polokalama i lenei afiafi ma le faaaloalo. Malo foi le soifua maua Tapuala. Faafetai foi i le agalelei ma le alofa o le Atua ua taua lenei feiloaiga i lenei afiafi i le avanoa e faasoa atu ai ma lau fetalaiga, ae faapea foi le paia ma le mamalu lasilasi o si o tatou atunuu. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o tupu ma ee o si o tatou atunuu o maimoa mai, ae tainane foi ia taitai o Ekalesia i fatafataulaga e fia o lo o faanonomanu mo si o tatou atunuu. Malo le lagi e mama ma le soifua maua. Ia, malo foi le tauatai i lau Afioga i le Minisita. Manatu lava e tele le pisi ma le tuatuanoa o lau Afioga, ia lea lava ua faaavanoa lou taimi ina ia e afio mai, ia ta te talatalanoa foi ma ave se faamalamalamaga i le atunuu i nisi o mataupu o lea e tapisa ai Samoa, ia aemaise o le matafaioi foi a le Matagaluega o Leoleo, ia Falepuipui ma le Tinei Mu, ia faapea foi le Ofisa o Faiga Palota. O le a muamua atu le ta mataupu i lenei afiafi i se tasi o mataupu o lea lava e laualuga i talanoaga. Ia ua maea fai le faaiuga a le Faamasinoga i le na aafia ai le tatou vaa foi lea o le Nafanua. Ae pei o lea e tau tulituli atu i lenei afiafi, ia e mautinoa lava si nei tamalii o le tatou atunuu po o lenei foi tama fanau a Samoa, ia e i ai ona taitai, e i ai foi e i luga atu o ia. Atonu foi e le mafai lava ona ia faatinoa se auaunaga e aunoa ma le faatonuga. Ae po ua oo atu i lau Afioga se ripoti, ae po o le a foi se silasila a lau Afioga faa-Minisita i se faiga ina ia, aua e i ai le gagana foi lea e masani ai tatou, a le seia mai lava le aa tonu a le mafuaaga, e faaauau pea ma faaauau pea ona tupu faafitauli. Ae o le a se finagalo o lau Afioga i le Minisita i le mataupu lea, aemaise o le Nafanua? Ia o lea na e saunoa i nisi o polokalame, o le meaalofa faitau miliona, a lea ua to i muagana i faiga a lo tatou atunuu, tulou, ia i latou na aafia ai, ae atoa se 3 tausaga. Ia, faafetai lava Tapuala, o le pei o le faanoanoaga faanoanoaga lena o le taugata o le aseta, ia o le aseta foi na aumai fua. Ia, o lea na tatou totomo mai le Malo o Ausetalia mo se fesoasoani, ia lea ua aumai lea ua faaleagaina ia le vaa. I le o lea ua maea nei suesuega ia a le Matagaluega i le afioga foi i le alii kapiteni lea na avea le vaa. Ia ua faamaonia ia le moliaga foi lea o lona faatamala lea na mafua ai ona lavea le vaa. A o loloma foi la le suesuega a le Komisi Suesue le o le suesuega la a le Komisi la o le suesuega lautele foi lea e i tua atu la o le suesuega a leoleo ia o le moliaga. A o le suesuega lautele lea, o le faasologa foi lea o le o le o le faaaogaina o le vaa ma le oo atu o le vaa i Savaii ia ma le faaleagaina o le vaa i le faatamala o le alii kapiteni. O le tulaga ia i le oo o le vaa foi lea i Savaii, ia e o le tulafono masani lava e alu ai le tulaga lea. E pei la o le Matagaluega a Leoleo, o le tulaga ia i le faatinoina o tiute o leoleo, o leoleo a so o se mea o le lalolagi. E faapea foi o leoleo tai tutusa lelei lava leoleo ma mea ia o o army ma o le o le faasologa e tasi o e i ai le mea foi lea o le tagata e taitai i luga atu o oe e faatonuina oe. O leoleo la e leai se mea e minoi i totonu o le Matagaluega seiavagana ua ua poloaiina e le e le Komesina o Leoleo. Ia o i ina la e sau ai le faaaogaina o aseta o le o le o le mea e ave i ai le faamuamua a le Matagaluega. Ae o le tulaga la lena e tagai i ai le le Komisi Suesue lea o le a agai atu ai le suesue, aua o lea ua maea le suesuega a le Matagaluega o Leoleo o le moliaga e faasaga i e sa i luga o le vaa. Ia lea sa i ai foi le suesuega a le Afioga i le Minisita o Felauaiga le Afioga ia Olo Fiti i le i le tulai mai la o le faalavelave, leaga o latou e fai, so o se faalavelave lava i mea tau vaalele pe vaa e tupu i totonu o Samoa, o latou e muamua lava le lipoti ai ma fai le suesuega. Ae tuai la le suesuega lea a le Komisi. Ia e le tele foi la sau tala e faia leaga o lea e le i faatinoina galuega a le Komisi. A o i la o le a maua mai le isi auiliili foi la o le aotelega atoa la o le amataina mai o le malaga a le vaa i Savaii ma le taimi lea na leaga ai le vaa. O lea sa i ai faamatalaga e faapea sa Ia, o tala o lea e i luga o le upega tafailagi, ae ou te iloa e, o le o le faamaoniga ma le faamautuina o lau Afioga i le Minisita. O lea sa tau masalomia ni auupega. O i ai se, sa i ai se faamatalaga faapena na oo atu i lau Afioga? E le i ai la se, e leai se lipoti foi na oo mai ia te au faapea o i ai ni, ni auupega. Ia. E, na o le pau lava le mea lea na ou iloa ina ua tupu, o le ua paulia le vaa i le vave ao lea, ona sue lea o se auala vave e a foi e o ai le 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 Matagaluega i i Savaii. Ia. Lea la na faaaogaina ai le le vaalele a le Polenisia e e feave e vave ave ai leoleo i Savaii ona ua faaleagaina na o le o le vaa. O le Nafanua. Nafanua. Lona uiga la i le taimi nei e le o i ai se fuafuaga a lau Afioga e toe talosaga mo se vaa. I le taimi nei Tapuala ona o le o le faiga faavae lea ua i ai le faigamalo a tatou lea ua i ai nei, a oo loa i tulaga foi lea o se talosaga e faatupe mai i se e faatupe mai foi lea i se fesoasoani, e ui la i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Matagaluega o le Va i Fafo. O latou la e avea le talosaga i isi atunuu lea e i ai ma isi faalapotopotoga foi a le lalolagi e maua mai ai fesoasoani. Ae ave la lau talosaga e le mafai ona e le mafai ona e alu sao e aisi i se atunuu. O la la e taatia i le i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Matagaluega lea o le Va i Fafo i le talanoaga la lea ma le Malo o Ausetalia pe mata e finagalo malie Ausetalia e agalofa toe aumai se isi vaa. Ia, o lo o Tapuala e taufeololo foi si au masani i le mea lea o le aisi ua leva ona ou aisi mo le Iuni Lakapi. Ia, mo O le faigata ia ona aisi pe a faapea lava ua leaga le isi vaa lea na avatu. Ia, ae le iloa po o le a le mea e tupu. E faaali mai lava e le Alii le mea e uia ia ma le auala e maua ai foi se isi vaa. Ia aua o lea foi sa i ai faasalalauga a nisi e faapea sa taupena mai. Ia ou te iloa ua le aoga le vaa. I le o le faatuatuaga ia na ave ona o le foi lea le ona ua tupu le faalavelave i le vaa, ia o le e taugata le tupe na alu i le tauavesega ma le paulia. A o le tele foi la aua o ia mea uma lava taumafaiga uma se i omai ia le ia le ia tagata faapitoa foi a le Malo o Ausetalia se i tagai i ai. Ia na totogi uma la e le Malo o Ausetalia. O le o le o le o le avega o le vaa i Ausetalia ma le vaa i totogi uma e le Malo o Ausetalia. O le mea foi la lea e faigata ona i ai se tala faapea e toe aumai le vaa, leaga o la ua tagai i ai le Malo o Ausetalia i le tulaga lea i le vaa. O lea la na aumai le latou fautuaga, o le vaa e taugata atu le tupe e alu i le Toe faafou. faafouina o le vaa, ae i lo le tupe e alu e faatau ai le vaa fou. E o le ia, e faigofie lava la le faiga o le faaiuga i se tulaga faapea. Ae o le mea la lea na talosaga mai loa Ausetalia i le tatou Malo, pe finagalo malie la le Malo o Samoa e toe avatu la ia le tulaga foi lea o tatou e ona le vaa ia Ausetalia se i se i fua i le mea e fai loa i le vaa lea aua o lea ua ua le ua le ua le o toe e le o se tulaga foi e tatau ona toe mafai ona toe faaleleia. O lona uiga lau Afioga Faualo, aua e 30 miliona le tau o le vaa. 30 miliona le tau o le vaa, e le i atoa le 3 tausaga a lea ua. A faapea la e toe fai lona uiga e sili atu le tupe e toe fai ai. Sili atu i lo le 30 miliona le tupe e fai ai le vaa. ai lo le tau o le vaa. Ia ae fua la i le tala lea fai mai Ausetalia o le o le tau na fau ai le vaa 3 tausaga e talu ai 30 miliona. E le o le tau lena lea e i ai le taimi lenei. E tele atu la le tupe e alu ai i le taimi lenei, o lea foi ua tele le aafiaga o le siiga i luga o tau o mea mafua mai le gata i le Koviti. Ae faapena foi le taua lea i Rusia ma Ukraine, ua tau fai alu i luga i luga tau o mea mafua mai i mafuaaga na e lua. O le taimi nei la o lo o i ai ni vaa o lea e leoa le tatou gataifale po o fesoasoani mai nisi o Malo mo tatou? Tapuala e i ai lava le tulaga foi lea e felagolagomai lava tatou ia i le Pasefika, ia tai pei o Futuna ma Ualesi oi le itu la i Sisifo, ia la e i ai le Malo o Falani, la e o le o le itu i Sasae, ia o nai o tatou uso ma tuafafine i Tutuila ma Manua la e fesoasoani mai foi ia latou ma le Malo o Amerika. A o lo o i ai foi la le fesoasoani ua ofoina mai e le Malo o Kanata, lea e i ai le latou vaa tau tai pei o le vaa tau lea a Peretania lea na sau ananafi. Ma le vaa tau foi lea a Peretania aua o la e taamilo i totonu o le Pasefika. Aemaise lava Malo o le faapena foi la Niu Sila ma Ausetalia la na ofo mai lava e fesoasoani mai i le vaavaaiga foi o le tatou tuaoi a o faatali se vaa e sui ai le Nafanua. Ua i ai foi la le ofo a si Malo o Iapani e latou te faatauina se vaa i lalo ae la o le tele o le Nafanua. O lea la e faaaoga ai le se tasi foi o alii faapitoa a le Navy a Australia lea e i inei ia tatou, lea sa ia vaaia foi le Nafanua. O ia la lea e faamoemoe i ai le Malo o Sapani i le fautuaga foi lea i se vaa talafeagai mo le taimi lenei, a o talia po o se vaa se vaa tai pei o le Nafanua. Ia o se fiafiaga lea o lea e felagolagomai lava tatou ma isi o tatou tuaoi ia i le Pasefika i le vaavaaiga o le tatou ogasami. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, aua e, ia, e pei o lea ua tofia nei lau Afioga e avea ma Minisita o Leoleo, a o lau Afioga o le alii loia. Ia o lea foi sa saofai i le tulaga o le Nofoa Faamasino o le Malo Tutoatasi o Samoa. Mataupu lea o lo o laualuga i le taimi lenei i le faalemigao i le faamasinoga. Mafai ona e faamalamalama atili lava le mataupu lenei. Aua e moni lava o lea ua moli ai Taitai o le atunuu ma ae mo le agai i luma o le atunuu, aemaise o la oe e silasila pe a faapea e ono molia ai se isi. O le a lava le faaiuga e masani ona fai, pe na tupu mai foi muamua lea mataupu. Tapuala o le tulaga lea o le molia foi lea i le tulaga lea o le le amanaia ma le le faaaloalogia o poloaiga a le faaiuga ma poloaiga ma faaiuga a le Faamasinoga. E tele lava faamasinoga faapea i le faamasinoga faaitumalo, a o le O le faamalosiga la o faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O i ina la e tele ai faaiuga ia ma moliaga ia e faasaga i le le amanaia o faaiuga a le Faamasinoga. E laitiiti lava ia faamasinoga lea ou te iloa na ma tulaga faapea na tupu i luga i le Faamasinoga Maualuga. Ae o le tala sao lava Tapuala, Po o fea lava le faamasinoga lea e te faia ai le mea lea, e matuia lava le moliaga o lou le usitaia o le poloaiga a le faamasinoga ma le ma le faaiuga a le faamasinoga. O le uiga la o lau faamatalaga, i le faamasinoga lea faaitumalo pe a faasala, pe a fai nei faamaonia moliaga o se na le amanaia le usitaia poloaiga a le faamasinoga, e amata mai le faamasinoga i le tulaga foi lea, e i ai se mafuaaga talafeagai e ala ai ona e le falepuipui i le i lou le usitaia o le o le poloaiga. O le poloaiga. Leaga e toatele e tupu mai o le atunuu taua na na falepuipui i le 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 usitaia le le o poloaiga. usitaia o poloaiga a le faamasinoga. Ma o le tulaga lea e iloa ai le matuia o le tatou te iloa uma e a sau loa le poloaiga a le faamasinoga e usitaia lana e tatou te usitaia le Tulafono aua a le usitaia le Tulafono o lona uiga o le a alu i le malosi o le maso. O le mea la lena e taua ai le usitaia ma faaaloalogia ia poloaiga a le a le a le faamasinoga. Ma e tagai foi i le isi itu lea, o lau matau lea, e le o ni tagata foi le le lava le tomai le Le aafia. Le aafia i o la e na tilotilo pei o se tasi foi lea tulaga lea ou te tilotilo au foi i le faamasinoga, o la e tilotilo mai le faamasinoga, o taitai pito laualuga o le atunuu lea ua le amanaia ia le poloaiga ma le ma le ma le faaiuga a le faamasinoga. Lona lua la, o le matuia o le tulaga lea, e oo lava ia mafaufauga Tapuala. O le isi itu lea e tu mai le faamasinoga latou te faamalosia le Tulafono i le tulaga lea o le faauigaina o le Tulafono. O tagata ia e molia mai le isi itu, O le tagata o le Palemene, e le faia le Tulafono. O lea la ua faafesagai Sagaula e gata ai le tatou Tulafono i luga i le mea. Lea la ua tilotilo mai, oi, e fai e outou Tulafono ae aumai le amanaia le faaiuga ua fai atu e le totino lea o le Faamasinoga i le Tulafono na fai mai e outou. E pei o le lau la, o si au lea vaai vaivai foi lea i lau vaai atu i le mea lea e tupu nei, i le musu o Faamasino mai, leai, e moni lava o lea ua fai le tou faalelei, ae le uma ai i ina si a tatou mataupu e tatou te tilotilo ai, leaga e moni o le felautoaʻi na fai na tau ai lava tou maa, a o lea la e foa ai le Faamasinoga i i. E moni le saunoaga. Ua foa ai le Faamasinoga i tou tauaiga maa lea sa fai. O lena la fai mai loa le Faamasinoga, oi lea la, o le a faaauau pea si a tatou mataupu. E pei o si au lena vaai e matu, e le E le faigofie. E le faigofie, e matuia le, e matuia le solitulafono, e matuia foi le sala. Aua o lona uiga, ia, o lea la e pei e foliga mai e maua i lau saunoaga Faualo e ua i ai i latou na falepuipui ai i le faalemiga i le Faamasinoga Faaitumalo. Ioe. Tapuala e toatele ia o tupu ma ee o le atunuu maualuluga, suafa maualuluga. Na falepuipui, o le tulaga foi lea e avatu poloaiga a le Faamasinoga i se fanua, aemaise lava la ia o fanua na tele ai Faamasinoga ia, aua toe agai i le fanua lea, aua ne i toe fai sau poloaiga i le fanua. Ae o atu lava la le auvaega ia agai lava galueaiina lava le fanua ma le usitai, omai loa lava fai loa i ai ma le E tutusa lava ma upu e lafo i le Faamasinoga. Tutusa lelei lava, ona o le, o le, o le upu lafo o le, o le tulaga foi lea o le le, o le le faaaloalo i le, i le Faamasinoga. Ia, aua o lea ua faafofoga i ai le tatou atunuu i nisi o mataupu. E pei o le taua foi lele ua afea i le ta polokalame i lenei afiafi Faualo, e mo le agai i luma, aemaise lava, ia e pei ona malie i lau saunoaga, e tau ai maa outou ma le pito la ae foa ai le faamasinoga. Ia, afai la ua foa, ia ua kiga le ulu o le faamasinoga le. Ona o le o tatou uma o le o le taualuga lea e oo ai se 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 eseesega, o le poloaiga mai le i le i le faamasinoga. E le mafai foi la ona ona taunuu se taunuuga lelei ia se finauga e avatu e fai mai e le faamasinoga, ae omai ia tatou lea na o i o, le usitaia le poloaiga a le faamasinoga. Ia ma le tulaga foi lea i faamalosiga o Tulafono ma tulaga aloaia i le pasiina o Tulafono. Galuega lava ia a le Palemene o le o le o le o le fau o le Tulafono. Galuega a le o le Faamasinoga, o le faauiga o le Faamasinoga. O le tiute o tatou, o le usitai i le poloaiga e aumai e le Faamasinoga i sana faaiuga. Ia ma le tulaga foi la lea e faamalosia loa la isi vaega o le Malo e pei o leoleo ma tulaga faapena, e faamalosia ia le ia le Tulafono. Na i ai se mataupu na a o e tulai mai e avea ma faamasino o le atunuu ma e galue foi i le Matagaluega po o se loia, taimi o la e tauavea ou tiute ia. Na i ai se se isi na mafai ona faasaoina mai ina ua faatoese? Pe fai lava le Tulafono ua aumai le faaiuga? E tele lava faamasinoga ia, e i ai foi faamasinoga na fai na ou na ou faia ioe ia le tagata lea na faasaga ai le tagi. E i ai foi le faamasinoga na fai faaauau le faamasinoga faamaonia. Ae e tilotilo lava le faamasinoga e eseese uma ia ia mea tutupu foi le e matuia le faasalaga. Ae a tilotilo la pei la o le o faamasinoga ia na ou faia, o moliaga foi lea muamua faatoa tupu lea. Ia ona faatoese lea o le tama, ia faamalie foi le faamasinoga ma le Ona o lona le malamalama. Ia, tulaga ia faapea, ia pe ia e ua faatoese ma ou te le toe faia foi la le mea lea. E amanaia foi la le faamasinoga le tulaga. A o isi la faamasinoga lea ou te fai atu ai, na mua le mea ua faalua na na le usitaia ia le Faatonuga. Le faatonuga a le faamasinoga avatu aua le toe agai i le fanua lea ae faia. Ia na fai loa lea o le moliaga, aliali mai loa le tulaga foi lea e matua le tai lava ano i le mea lea fai mai le faamasinoga ma le faaiuga a le faamasinoga. Ia na loa fai mai le faamasinoga, ia pau la le sala talafeagai e avatu ia, o lou alu i i le falepuipui. Ia, o le tulaga lena, o le moliaga ia i lou le faaaloalo i poloaiga a le faamasinoga ma le le faaaloalo i le faamasinoga. O le sala lea o le falepuipui, ua i ai foi le malosiaga i le faapea le fai se tatou faamasinoga, ae tulai ae fai e se isi i totonu o le faamasinoga se tu ma aga le taualoa i totonu o le faamasinoga. E mafai le faamasino lea, la e i ai le malosiaga o le faamasino, na fai atu lava i le i le Satini po o le leoleo. Satini o le o le o le fale faamasino po o le bailiff. Ave le tagata lea e ave e loka. Na aumai lava lea o loka e leai se Leai se faamasinoga e faia. E leai se mea foi se tu mai lau loia pe aumai sao lava ave oe faatoa toe tala mai lea o oe i tua faatoa toe agai ia o i ina foi la la ua uma ona loka oe i lou le faaaloalo ae toe alu atu ma le moliaga foi lea I le afuaga na ala ai ona e faia. Na avatu le mea. Malo faafetai. Taua tele lou finagalo Faualo. Ona o lea lava tatou te i ai, ia aemaise o le matau a le atunuu, aua e pei e ua amata ona tau le amanaia le faamasinoga talu ai, pe o lea ua amata mai luga le faaletonu. Ae faafetai o lea ua manino ia auofala i lou finagalo. Ona o lau Matagaluega o lo o i ai ia le Ofisa o Faiga Palota. Vaavaai atu foi i le upega tafailagi ma le faatofalaiga, ia, atonu o ni mafaufauga ae le i laualuga ma le i talanoaina e le tou Kapeneta ma o lea e i ai le faamoemoe e toe silasila le Faigamalo i le 10%. Lea lava tatou te vevesi ai nei ma i luma o le Faamasinoga. A o le a se silasila a lau Afioga Faa-Minisita o le Matagaluega po o le Ofisa o Faiga Palota i lenei mataupu? Faafetai lava Tapuala. O lo o loma nei le faatuina o le Komisi Suesue masani foi lea i faiga palota. O le se tasi la lea o faafitauli o le faiga palota lea na uma atu nei, ma isi mea na tulai mai, o lea o le a iloilo e le Komisi lea, po o le a se fautuaga a le Komisi lea i le agai i luma la i le tulaga lea o le 10% lea mo tamaitai. A Tapuala ia au lava ia, o ou lava ia manatu, e le o se manatu lea o le faigamalo. Ae mai lava i le amataga, sa ou i ai i o i le Maota i le taimi lea na pasia ai le Tulafono lea na pasia. Ou te lagolagoina 150% le tulaga lea i taumafaiga ia faatoatele ia sui tamaitai e foi e i totonu o le Palemene. A tagai foi la i fuainumera, taimi nei pe a faapea e sao ia le fuainumera lea na ou maua mai o i le Ofisa o Faamaumauga, pei lava o la e 52% ia alii ae 48% ia tamaitai i le faitau aofai o le atunuu. Ia o la foi la tilotilo e tau na pe tauategia foi totonu foi o faigamalo le tulaga lea mo faiga numera faapea. Taatia ese isi tulaga i le eseesega o nuu foi lea po o ai e fai matai le matai. Ou te lagolagoina malosi le faatoateleina o sui o le Maota o Sui Tamaitai. Ou te le lagolagoina le auala lea e fai ai. Lea e fai ai. Ma e oo foi lava i le taimi lena, na ou tetee lava. Ona o le auala lea e i ai nei i le taimi lenei i le faiga pasene, a e vaai nei i itumalo ia e laiti le au Lola palota. Pe na o le tai 500, 600. O le faigofie ia na e alu i le maota pe a o le sui tamaitai ae maua palota e 200. Ae alu atu la i totonu o le Vaimauga ma i ia matou ma Faleata, e i ai foi la isi itumalo e tele ia fuainumera. E o i a le Vaimauga ma Faleata e tilotilo i lola e tai 5,000. Ia. E le mafai ona sao se sui tamaitai E alu ai i. 4%, e alu i i. Ia o le faatusa la, a e alu i le lola 500 palota, ae maua le 200, ua matua tele lava le avanoa. O le avanoa e te maua ai le 10%. A e alu i le Vaimauga, e maua palota e 1,500 ae malo le isi tagata i palota e 3,000 pe 3,000. E leai sou avanoa, ae toatele atu la tagata ia na palota i le sui lea i le itumalo lea e toatele tagata, ae le o tagata ia na palota i le sui lea e faapasene mai. E leai la se avanoa pe matua laitiiti lava le avanoa e maua mai se sui tamaitai i totonu o Faleata ma le Vaimauga ma isi itumalo ia e maualuluga lava fuainumera o latou Lola palota. Lola palota. O le tulaga la lena lea ou te tetee au ia i ai i le tulaga Le auala lea e fai ai. Auala lea e fai ai e sese, e le talafeagai i si ou manatu vaivai i le auala lea e fai ai. A o le a o le manatu ia e Faatoatele o tina. Matagofie le manatu. Ona o lea ua taoto le Tulafono e fai mai i le pasene o palota. A o le a sou finagalo pe ana faapea aua le fai ai i le pasene ae fai i le aofai o tagata palota? Ana fai sao i le aofai o tagata palota, ona alu loa lea i le itu lea i le aofai o tagata lea e toatele o itumalo tetele foi la e tu. Ae tele foi lava le avanoa pe a faapea e tulai mai, tusa la o le a tauva nei la ia tagata o lola tetele lea lea la tele na finauina mai ai ia sui tamaitai lea pe a tatou tilotilo la i ai. Ia atonu foi la e mafai ona faapea mai ia itumalo ia e laiti, ui e leai foi la se matou avanoa. Ae a tatou tilotilo lava la i Tulafono faamalo saoloto temokalasi o le tai pei la o le taimi lea tatou o le tagata e muamua foi lea tea le pou lea pito sili tele le numera silia. A tatou alu la i le tulaga lena, e sili atu le 1,000 i lo le 200. Lona uiga e le fetaui foi. E i ai le finauga e le e le e le e foi lea pei e le fair i le isi e leai se avanoa isi itumalo. E tu mai le isi itumalo. E pei lava la le fair le taimi nei mo itumalo tetele. Unfair faasoloatoa la le mea lea. Lona uiga la e e ono i ai lava le fuafuaga a le faigamalo e fetuunai le mataupu lea. E e e tatau ona tilotilo i se auala e e a foi e Faapaleni lelei ai. E se ni auala foi le faatosina ai Tinā ma tamaitai. Taumafai e toatele atu ai tamā ma tinā ma tamaitai e o atu i le Palemene. I le Palemene. Ae le o le o le isi foi la mea ou te le lagolagona ai lagolagoina ai le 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 auala lea e fai ai, o so o se faiga palota e tatau ona i le numera o gafoa e odd number. A o le mea lea e taumate o le numera i le faaupuga o le Tulafono, lea na finauina nei, po o le mea lea a alu a le maua le 10% i le palota, ia ona toe sue mai lea pe toalua, toatolu. O le suega mai la, a sau ai le paleni ai le numera aofai foi lea o le Palemene, ia ona a faapea la o le tulaga foi lea pei o le mea lea 26, 26, ua le iloa la po o faapefea ona fai, a o lea ua uma ona fai le faiga palota. A o le suluega o le faiga palota ia, le mea lea tatou te i ai, o le muamua tea ma le pou ae mauaga le numera silia. Ia o oe o le faigamalo lena. Se tasi la lea, tasi foi la lena vaivaiga, o le mea lea o le fai pasene lea e i ai nei, ae le maua la le aofai o le fuainumera lea e i ai, le maua mai le faiga palota. A o aumai la e le Ofisa o Faiga Palota, o aua lea e le i maua foi se Komesina o Faiga Palota, ae po o toe fia foi mai le tama sa saofai i le nofoa. Ia, ua e faigata ona ui ai le tulaga lea Tapuala ona ua faamavae. Ia, tulaga masani lava e faamavae e le mafai ona e toe Le mafai ona toe foi mai. Toe foi mai i se i vagana lava pe foi le toe Apalai. Talosaga i le avanoa pe a faasalalau le avanoa. A o le faasologa lava ia o le o le Galuega. O galuega la i ai, e sao lava le tala foi le e le oge tagata le Atua, e oo i totonu o le Matagaluega. O le Malie. lelei lava lau lava matau o la e auai ia pule sinia foi le i le vaavaaiga o le Matagaluega mai lea masina i lea masina, o la e faasolo. A o lau lava matau i le latou galue o tagata e tagata faigaluega malosi. Tele lo latou malamalama i le faatinoina o latou tiute ma galuega i totonu o le Matagaluega. O la e faasologa lelei, e tele tele mamafa le latou galuega lea sa fai i le faiga o faiga palota, ia faasolo mai fai faamasinoga. Ia lea la sosoo atu foi la ma le Komisi Suesue, e le faigofie le latou galuega. Sa tilotilo lava i ai e leai se latou, e oo lava i le isi faiga palota a sau nei e le tele se malologa a le Matagaluega, e tele tele ia sini autu e tatau ona tulituli ia faamautu ae le i faia le faiga palota mo le tausaga e 2026. A fea tulaga foi lea Faualo manu tai i le Ofisa o Faiga Palota? E i ai nisi o lola foi e maua atu ua tele o tagata ua maliliu. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita e tau foi ai lea faafitauli a o tapena le komisi lea? O se tapuala tasi lea o tulaga lea e tulituliina i le iloiloga lea fai nei a le komisi lea, o se faafaigofieina o le auala lea foi e faasaoina ai ma faamamaina le lola palota. Ia aua o le tulaga lea e fai lava si faigata o Tulafono ona e tapuni le lola, e tapuni la le lola pe a uma ona faaulu ia tagata palota. Palota. Ona ave loa lea o le avanoa i le isi i sui tauva e vaai la pe i ai ni faasaoga o le lola e aofia ai la ia tulaga na tagata ua maliliu, o tagata la i luga o le lola e le tatau ona i luga o le lola. Pau la lea o le taimi e fai ai. A o lea e i ai se taumafaiga foi lea e faafaigofie se tulaga foi lea a maua mai loa faamaumauga mai le... Aua pei o le isi toa la e i ai o le avatuina o faamaumauga a tatou tagata e ave i le Ofisa o Resitala o Fuainumera Faamauina. O le aso fanau ma faaipoipoga ma maliu. Ia ua ave lau faasilasilaga o lea ua maliu se isi o le tou ia ona ave atu lea o le pepa lea e ave i o i le Ofisa Palota ona faaaoga laia. A leai la faamaumauga ia e le mafai ona i ai se isi faamaumauga seiavagana ua sau se isi tau mai ua maliu ia le tagata, ia ona fai lea o suesuega a le Matagaluega ua sao o lea ua maliu le tagata, ona fai lea o le faasaoga lea ua maliu le tagata lea. Le tagata lea ua alu i fafo ua fia tausaga o alu i fafo. O tulaga uma la lea e tilotilo i ai la le i le toe tagai i le tatou Tulafono, e faafaigofie tulaga ia, ia faigofie na fai ia le faasaoina o le lola, ia oo lava i le taimi o le faiga palota, o la e talafeagai le lola ma tagata ia o le a palota i le lola. Ou te iloa foi la atili ona faigofie Tapuala ona o lea la ua faamalosia e le tatou Tulafono le mea foi lea, se i vagana le tagata e matai, e te palota i le mea e te nofo ai. I lau la vaai, ou te lagolagoina la le faavae lea o le Tulafono lea, palota i le mea lea e te nofo ai. Ona o i ina foi la lea o le faasoaina o le tatou tamaoaiga. Tai pei la o le tatou miliona lea e faasoa nei i itumalo, alu atu sao lava le tupe i le mea la e te nofo ai. Ae le o le mea lea e te nofo i Apia, palota i tua i Aleipata, ae tupu le mea i lau vai i Apia, e le aoga la lau faipule lea na e palota i le mea lea e tupu i ai. Sau fai le auala i, fai le paipa, fai le eletise. O le, ou te fiafia la i le tulaga lea nei lea o le a faamalosia loa le mea, palota i le mea la e te nofo ai. Se i vagana oe o le matai, e te fia alu e te palota i le mea lea e te matai ai, ona i ai lea o le, ona i ai lea o le tulaga lea e mafai ona e palota ese atu i lo le mea lea e te nofo ai. A faapefea le tulaga foi lea o le, ia pei la o i ia matou i Vaitele, a, pe o se faataitaiga, o lea o le a ta nofo ai ma ta palota ai, ae i ai le pa puipui foi lele e le mafai ona alu o se sui tauva. O le a o silasila i ai lau Matagaluega i se faiga e tau foia ai lea faafitauli. Lea foi na tau aliae mai le palota lea ua matou nei. E sao le sao lau fetalaiga Tapuala, sa sa afea le tulaga lea i le palota lea na uma atu nei foi i le i le tulaga lea na o le aiatatau e e te palotaina ai se se sui e sau i le palota ae leai sau aiatatau e te alu E te alu i le sui tauva. Oe o le matai ona e le o oe o se se matai foi faavae o le o le mea lea. Le itumalo. O le o le tulaga foi la lea Tapuala e tuu i le la tuu i le komisi lea. Se i fai mai le komisi ua pei o tulaga ia ua ua oo mai le mea lea ona o le lea sa i ai le tatou sui foi lea individual voters. Ia lea la ua aveese nei la sui la, a lea la ua i ai la le tulaga lea o o o tagata uma lea ua i ai, o matai, o matai o i i nuu mavae ia, pei la o le tulaga lea e tulai mai, pe mata e talia e le tatou aganuu se tulaga o le palota o se matai e alu faasui tauva e alu i le Palemene. E ese se itumalo. E sui, e sui se itumalo, e ese mai lona itumalo lea e matai mai ai. Pei la o le o le o le o le manatu autu lena lea e tatau ona tilotilo i ai, pe talia la e le tatou atunuu le tulaga lea, aua pe a talia le tulaga lea, ia faigofie. Ae a faapea la e avatu ae ese foi ia finagalo ia, e taatia la i le tatou Komiti lea mai e o e faatalanoaina le mataupu lea po o le a le mea tatou te agai. Ae a tilotilo foi i le isi itu, pe a tilotilo la Tapuala i tua foi i mea tau o le i ai o se sui i Malo Malo saoloto o temokalasi ai tatou e te palotaina le tagata e sui mo. Ae tagai la i le tulaga lea pei o le mea la lea e le mafai ona e alu Le itumalo. Faasui tauva ae te palo. E vifo la le tusa la ua o lea e moi e le mafai ona e alu, a o lea e mafai ona e palotaina le tagata e alu e fai mou Mou sui. Mou sui i totonu o le faiga palota. Ae a sau foi la se faiga e tilotilo foi, e i ai foi la le mea e tilotilo i ai pe talafeagai le itu. Pe a faapea foi la faapea, okay, ia lea la a fai la ituaiga sui lea tai pei o le sui lea nei sui foi lea sui tu taulaga. I, sui tu taulaga. E uma ifo la, o le itumalo e tasi, a ua lua ituaiga sui la i totonu i i. Pei la a tatou toe tilotilo la i ai ae faatusatusa i itumalo ia, tasi lava le sui lea, ituaiga sui lea e lua. Pe o pe tau Tau le paleni paleni foi la le mea lea o le o le o le o le itumalo e tasi, o le area tasi, ae o le isi o le nuu mavae lea e sau ai, a o le isi o le o le O le au nofo aumau mai. Ia o le isi foi la lea tulaga e tatau ona tilotilo i ai mo le mea e talafeagai mo le tatou atunuu i le tulaga i le tatou tu ma aga faa-Samoa ma le agai i luma o le o le o le o le tatou faigamalo saoloto. Malo faafetai. Taua tele le nai mataupu ia ua ta talanoa i le i si au foi lea Matagaluega o Ofisa o Faiga Palota. Ia ona ta see mai foi lea aua e fesootai lava lau Matagaluega o Leoleo ma le Tulafono. Ia o lea foi ua i luma o le Faamasinoga ia nisi o mataupu e faasaga i nisi o pule o Matagaluega, o pule o Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, o nisi o Sui Pule, le va ma tagata faigaluega. Manaia lenei laolao e ave i ai sau saunoaga i le Tulafono. O le a le mea e kolosi ai le laina, a o le a foi le mea e tatau ai ona laa atu le tagata faigaluega, Ia aua e pei o tatou i le soifuaga lea i le tatou atunuu, ia o le a omiomi faaniualeale lava lagona o tagata faigaluega. A o le pei o lea e sauaina e pule o falefaigaluega. Tapuala e, o le mea muamua ou te fia faaalia, a i le tulaga lea e te talanoaina nei, foi lea i le sauaina e le tagata pule, po o le maualuga atu lona tulaga i lo le isi tagata faigaluega lea i lalo o ia. O le mea au tilotilo nei, o le tatou o le atunuu faaaloalo. Ia, moni lava. Ae a e tilotilo la i le mea lea, le tuuaiga lea faapea o le saua, aua e eseese lava ituaiga sauaga, sauaina o se tagata faigaluega. O le mea muamua, o le tulaga foi lea o le le faaaloalo o le o le pule, o le pule foi ia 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 ua uma ona faataatia e le Tulafono ia le tulaga lea i le i aiatatau foi o le tagata faigaluega. O aiatatau o le tagata faigaluega i le mea lea e le na o Samoa, o le lalolagi atoa ua i ai Tulafono ia. E le mafai ona e faaaogasese se tulaga foi lea e toe foi lea o le abuse, pe o le sexual abuse, tulaga foi lea ia o le pule o le o le tama o le tamaloa ia faapea foi lea se isi o failautusi ia a uma galuega e faakali mai la ia e le mafai ona e sauaina faapena se se isi o lau Se tagata faigaluega. Tagata faigaluega. E le mafai foi ona e sauaina se tagata faigaluega foi lea lou palauvale i ai ma fai ni tu ma aga faapena. O la Pe faapologa i pe o la e faataatia e le Tulafono aia foi a le tagata tagata faigaluega. Ae i ai le faaaloalo, e te faaaloalo, ou te faaaloalo i lau pule. Ae a o le mea foi la e tasi, e le faapea a pule ona le faaaloalo mai laia i le, o le, o le tu ma aga lena faa-Samoa. A o le Tulafono foi lena. Malie lava. E te toe faaaloalo i le tagata faigaluega. Leaga e i ai foi aiatatau a le tagata faigaluega. O tulaga la ia i le, i le, i le, le aumaia foi lea o faitioga ma tagi a tagata faigaluega. Ia, pei o le tulaga foi lea pei o la e tupu, ia ae ia, o le mea masani lava lea e te vaai foi lea i le tagata e tele le paoa. Ua faaaoga le paoa e nānā ai la ia le mea lea faapea ia ona o au e te sese mai loa. Kuli loa. A e le faia le mea lea ua fai atu, ua kuli ma oe ia. Ia e faigata le olaga. A faapea o oe lea e faamoemoe i ai lou aiga e na o oe lea e maua le tupe, pe na e tola ai Ia o le mea lea la la sili atu lou fefe i le i le tuli. Aua a tuli nei oe, e lea foi la atu e faamalamalama e lou tama ma lou tina, po o le a mo tuli ai oe. E leai se isi o tatou e tuli o se o se foi lea e leai se mea na tupu. E ala ona tuli se tagata o se mea matuia. Ia o le tulaga lea po ua faamalolo ona o le le faia o le mea lea e fai atu ai le pule. E le o se tulaga e le talafeagai. Aua o la e taatia foi lava i le Tulafono, e le gata ia tau a le tagata faigaluega, e manino faale-Tulafono ia mafuaaga e faamalolo ai le tagata le tagata faigaluega. Aua e pei o lau tala lea na fai atu foi lea i le va fealoai ma le mea o le Tulafono i aiatatau, i le le mafai e le pule ona palauvale i lana tagata faigaluega. E le mafai foi e le tagata faigaluega ona palauvale i lana pule. Aua e te faia loa foi le mea lena, ia ua tuli foi la oe, aua e le o se aga taualoa lea e te faia i se totonu o falefaigaluega. Totonu o falefaigaluega. O le taitaiina e le Tulafono. Ia, o tatou e le gata i le Tulafono, a o le tatou va fealoai ma le alu lava i le tulaga o le amiotonu. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, lau Afioga Faualo, manaia lenei avanoa i le manu foi ua toe maua lou avanoa e te afio mai ai, i le malosiaga faaletulafono o lea i lima o leoleo. Latou te molia ai le tagata, latou te fai, pei foi la o nisi o mea na tupu i tausaga ua alu, i osofaiga ia na alu i nofoaga faitele ma o fea tonu e kolosi ai le laina, a o fea e tatau ona agai ai le atunuu mo le mataupu faapenei i le malosiaga lea e umia e le Matagaluega o Leoleo. Faafetai ia Tapuala. O le malosiaga malosi e tele ai le eseesega o leoleo ma isi galuega, o le malosiaga faaletulafono lea na tatou maua mai ia Peretania. Lea e sau ai le mea o le malosiaga o le alii po o le tamaitai leoleo e taofia ai oe i le soliina o se Tulafono. O se tulafono. Na o latou la lea e i ai le foi le malosiaga lea faaletulafono. E vaai atu loa se alii po o se tamaitai leoleo o lea e te solia le tulafono po o fea e tau atu i ai, mafai loa ona ia taofia oe, aumai oe saisai, ave oe e loka i le sela se i tatala oe i tua e le faamasinoga. A o le tulaga foi la lea i le malosiaga lea o leoleo, ua uma foi ona faataatia e le Tulafono. O le tatou Faavae, e manino lava le tau mai o le tatou Faavae, tatou aiatatau faaletulafono. E le mafai ona saisaia oe ma loka oe, seia vagana e loka oe i lou soliina o se tulafono o se solitulafono i lalo o le tatou Tulafono. E le mafai foi la e se alii ma se tamaitai leoleo ona taofia oe ma ave oe i loka ona o le le fiafia ia oe. Seiloga e te gaua le Tulafono faatoa tupu le tulaga lea. Ae i ai foi la le tulaga i alii ma tamaitai leoleo, a alu atu le malu a le Malo ae tilotilo atu se faataitaiga pe savali atu i se mea foi lea tau le toatele, ae vaai atu tilotilo, o la e tau kalepe e se tagata se taavale foi e alu i totonu ae manino lava i le tilotilo e le o le taavale a o le alu atu loa lea e taofia ae alu i le atoa. Ia o le taimi lea, ae oso la le tagata, oso i totonu o le fanua o le isi tagata. E mafai lava la e le leoleo ona tuliloaina le tagata lea, leaga o lea e tuliloaina i luga na vaai o soli le Tulafono. Ae a oo loa la i le tulaga lea e te le i vaai i se solitulafono, ae i ai ou masalosaloga o se fanua po o se fale o se aiga lea e faatino ai se solitulafono pe o la e fai se pele tupe foi e faasa i le Tulafono pe o la e faatau ai ni laau faasaina po o fai se solitulafono foi ia e faatau ai ni mea e faasa ona faatau. E le mafai la ona e solia le fanua o le tagata, o le aiatatau a le tagata lena, e pule lava le tagata lena i lona fanua, e sa ona alu atu se isi i totonu, e oo lava i leoleo. Ae a i ai la se mau ia oe mau anoa, se isi foi fai mai, sa ou i ai i totonu o le ituaiga faataitaiga, sa na i ai le taimi na ou alu ai o faatau mai le laau faasaina i totonu, e i ai le taimi na ou alu o pele tupe ma ou taisi ai i totonu o le fale. O i ina la e te sau fai le faamatalaga faatautoina a le tagata lea, ona ave lea i le faamasino. Ou te manaomia se tusi matou te osofaia ai le fanua o le tagata lea, matou te o i totonu. E lelei ai le talitonuga ia matou, o la e faaaoga e le tagata lea lona fanua ma lona fale e soli ai le Tulafono. O pau lena o le auala e mafai ona fai e leoleo le tulaga lea. E le mafai ona alu loa le leoleo masalosalo o le isi alu loa fai. E aumai E sa i lalo o le Tulafono. E saua i lalo o le Tulafono. Na o le faamasino lava o le faamasinoga e fai mai na fai mai, avatu la le faatagaga lea i le Tulafono, e te alu ai ma le pepa lea e sue ia, e te alu ai i totonu o le fanua ma sue le fale la, po o sao le mea lea e faatauto mai. A o le faamatalaga faatautoina, e le o se masalosaloga, seivagana la o se solitulafono o la e te vaai tino atu ai o fai, ona mafai lea ona e faamalosia ia le Tulafono. E manino lava la le Tulafono i le tulaga lena, manino le tulaga e faatino ai e leoleo ia le auaunaga ma le tiute foi la e fai mai le Tulafono e savali ai le leoleo ia, aua e le faapea o le leoleo E pule lava ia le faaliliuga o le Tulafono e faaliliu ai le Tulafono. O le la foi e i le Tulafono a leoleo ia le faatinoina o latou tiute. E faafetai lava o lea ua faamanino le vala lea i lou finagalo Faualo. Ia aua e pei ona malie i le saunoaga, o lona uiga afai o pei la o fanua tu taulaga, fanua foi e kuata eka ma lea e kolosi atu ai i totonu se tagata o lea e sulufai, e mafai lava ona soli mai lota fanua ona o tuliga ia e fai. Ae a faapea o le o atu i totonu o lota fale o le Matagaluega ona o ni masalosaloga, e le mafai. Leai la Tapuala, sao lelei lava lau saunoaga, e matua sa lou alu fua i luga o le tatou lava ia i le Tulafono. E le gata o leoleo, a o tatou ia tagata lautele, e matua faasa ona e alu i luga o le fanua o le isi tagata, o le solitulafono foi lea o le solivale o le fanua, trespass. E faapena foi la leoleo. A le i ai se mau anoa i ai ia oe e te alu i le faamasinoga e aumai se mea e sue ai le fale, e le mafai ona e solia le fale. Seivagana la le tulaga lea, na soli e le tagata le Tulafono, pe o le tagata o le aiga lea pe leai, ae oso mai totonu i le fanua lea e te tuli atua. E faataga la oe i le Tulafono ona tuliloaina ia le tagata lea e soli Tulafono, ia aumai le... Aua o le tiute lea o le leoleo o le faamalosia o le Tulafono. O lea la e te tuliloaina le tagata, e faamalosia le Tulafono o lea na soli e le tagata lea le Tulafono. Lea la e i ai le faatagaga lea, e mafai ona e oso i le fanua o le isi, o le fanua e le o se fanua, e le o se fanua foi lea, fanua foi fanua faale-Malo, fanua o se fanua totino o se tagata. Pau lava la lea o le taimi e faataga ai oe, le leoleo. Ae a misi loa la le taimi lena, e te alu la i le faamasinoga e aumai se poloaiga. Ae le o le masalosalo lava te au afe fua. Leai la, e le faaaogaina le Tapuala a faaaoga le, a faapea o le level lea e faaaoga e le Tulafono o le masalosalo, ua tatou falepuipui. Leai, o le sau a le Tulafono, faamaonia e aunoa ma se masalosaloga. Mea na e alai ona fai le tautinoga lea. E fai le tautinoga lea, ia i ai se faavae o e faavae ai. O lea e i ai le masalosaloga e faavae ai le Tulafono. Ae le o le masalosalo vale foi lea, talaave foi lea a le isi. Se pei lava o lea e pei lava o lea e fai se pele a lau i totonu o le fale. Pei lava o la e fai se pia faakaugaga, faakau sese e leai se laisene i totonu o le fale lea. E le faaaogaina la tama na o Talaafe. O le mea la lena lea na tupu i tausaga ua alu lea na maumau ai tupe a le Matagaluega. O le tulaga la lea na tupu i Fugalei, i le maketi i Fugalei lea na osofaia sese e leoleo le maota o le aiga lea, e aunoa ma se mafuaaga talafeagai i le Tulafono. Leai se tusi mai le Faamasinoga. O i ina foi la e iloa ai le taua tele o le tilotilo a le Faamasinoga foi lea i tatou aiatatau. E po o le a lou faatauvaa, po o le a lou maualuga, po o le a lou faatauvaa, e tutusa uma lava tatou aiatatau. Solivale loa le osofaia vale, sese loa e leoleo se maota o se tagata ma sona fanua, e le e loto leaga le Faamasinoga i le faiga tulaga lena e puipui le aiatatau a le tagata. Malo faafetai. Taua ia o le, o le, o le mataupu lenei lau Afioga, Faualo, manatua foi nai o tatou tagata. E pei e vaai loa le leoleo, ia, pei a i ai le talitonuga, e sao lava le leoleo. Ah, ae faafetai o lea ua faamanino, e i ai lava mea e gata ai le faatinoga o le tautua lea, ia ma mea e oo i ai lona malosiaga, ina ia aua ne i o tatou nonofo i le ituaiga nofo foi lea, nofo ae olo, a ia nonofo malamalama, o lea foi e siosiomia tatou e le Tulafono ona o aiatatau. A. E sao lava le tala foi lele, o le puipuiga pito sili ona lelei mo tatou, o le malamalama i le Tulafono. Aua a tatou le malamalama i le Tulafono, ona sao ai lea o le ituaiga palafu lea, palafu mai foi le isi tagata ia oe po o le leoleo ia oe i le mea e mafai ona faia. O le mea la lea a tatou malamalama lelei lava i le Tulafono, ia, e le mafai ona fai, aua a fai mai le mea sese e finau e leai sau, e leai sau malosiaga faapena. Ae o le tiute foi la o leoleo ua matua o latou i lalo o le Tulafono, e leai foi se mea e tau faapea o sou palafu i le faamalosia o le Tulafono. E le, e le faaaogaina ni auala palafu e faamalosia ai le Tulafono. Ia alu ai E manino, soli le Tulafono po o le soli le Tulafono. A faapea o le masalomiaga, e te alu la e aumai se pepa mai le faatauto, e lea ou te masalosalo e faavae i luga o le mea lea. Ae le faapea o lou masalosalo ona ou alu atu faapea, pei lava o la e fai lava lau lokaga nei le tamaiti a le aiga lea, e faamalamalama mulimuli. E le, e le talafeagai le tulaga lea. E le faatagaina foi i le Tulafono. Malo faafetai. Ua i ai se faamaumauga foi la a le Matagaluega e mataitu ai ia tulaga o soligatulafono? Po o le a lava le ituaiga Tulafono, le uiga o le faamatalaga po ua tau tuuitiitia, ia pei la o mo faatoaga marijuana, o le aisa, ae po o le a foi se matau po o le mea o agai i luma i soligatulafono i totonu o le tatou atunuu. I le tulaga ia, i le soligatulafono ma moliaga i le Laau la suesue le soligatulafono lautele, o la e alu i luga. E te iloa la le ta te maua la le tulaga lea pe a vaai i faamaumauga a le Faamasinoga Faaitumalo ma le Faamasinoga Maualuga. A e alu nei i le tausaga te'a nei fua i le isi tausaga, e alu lava i luga le aofai o tagata la e moli atu i solitulafono ma amata mai solitulafono maualalo e tau i luga e matuia. I le tulaga e la la e faaitiitia, ia ae te iloa foi la o le aofai o solitulafono na e oo i le faamasinoga, solitulafono na na mafai ona maua e leoleo ia mau anoa e fai ai moliaga. Ae i ai foi la solitulafono o la na i ai le tagi, ae ua faigata ona, ia tai pei o le mea lea o le talepe fale. E o atu leoleo e sue ia faigata na maua ni mau e faapea po o ai na faia, e le o mautinoa po o ai se isi e foi mafai ona taofia. E tele foi la ia tulaga faapena ona o le le maua e leoleo ni Faamaoniga. Ni mau anoa e lagolago ai le moliaga. A oo mai la i le tulaga lea i mo laau faasaina, aemaise lava la pe a pea ta tilotilo i le tulaga lea o le aisa. I faamaumauga a leoleo la e i ai, a tilotilo foi i tua i se taimi foi pe 10 tausaga, e le o i ai se tulaga foi lea faapea a fua i le mea lea ua i ai i le taimi lenei, ia o lea ua 100 kilokalama lea ua oo i ai le aisa ia e maua mai lea e faatauina e tagata ma molia mai tagata. Ia a o le tausaga na tea nei na o le 10 kilokalama. E le o i ai la se tulaga faapena foi lea faapea o alu i luga le aofai o solitulafono i le tulaga lea o laau faasaina la i le aisa. Ae le avea foi la le tulaga lea faapea la e le o i ai se siitaga faapea ma se tulaga foi faapea o le a nofoai ai le Matagaluega e tatau ona mataitu ma mataala le Matagaluega ia aua ne i oo le ituaiga solitulafono lea i le aisa i se tulaga foi lea ua avea ma tulaga ua faigata ona matuia i totonu o le tatou atunuu. Ia pei o lena la e taua tele i leoleo le tulituli o auvaega ia e faataua le aisa. O i ina e tuli, tuli lava le... O tatou Tulafono foi la ua i ai ua tatou sosolo i luga o Tulafono o la foi e pasia i Niu Sila ma Ausetalia i le tulaga lea, i le faamamafa foi o faasalaga e alu agai i tagata ia e faatauina ma gaosia le aisa e faatauina. Ua o nai tagata lea e faaaogaina, ia e alu alu lava oo i le taimi foi lea ua faamoemoe lava, ia o i ina la, o le tagata leaga la tagata ia, tagata ia e gaosia le mea ma faatau. Malo faafetai. O le mataupu lea e vevesi ai nei le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Minisita o Faamasinoga, ia ou te manatu lava o le Tulafono lava. Ah. O lea e faapea mai le mau o le o suiga ia na fai i le tausaga ua alu. Pe lea ua oo ai lava i luma o le Faamasinoga le mataupu. E mafai ona aumai sou finagalo i sou silafia faaloia faafaamasino i le mataupu lea i le Tulafono, i lona faamaninoga. Tapuala, o le o le o le o le o le finauga lea e i ai, tusa la e finau mai le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o la e fai mai e tatau ona faaauau ia latou faamasinoga, galuega fai faamasinoga. E sese le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga ia Matamua i lona taumafai lea e tolopo faamasinoga, fai mai la lea ua alai ma aia atu ia le pulega tutotonu i malosiaga o le faamasinoga. I si ou manatu vaivai Tapuala, e le auai lou manatu i le manatu lea. O le tulaga lea e laga e le Afioga i le Tamaitai Minisita, ona o lea ua o lea ua maua i mau i mau anoa. O le Tamaitai Loia Sili na ma lana Matagaluega na vaai i le Tulafono, maua mai ai pili e tolu ia. E se o le tasi le Tulafono na faaulufale i totonu o le Maota, ae aumai pili e tolu e eseese uma kopi ia, ae saini uma e Le Ao o le Malo ma faamaonia pili e tolu. E le E le fetau. E le, e le sao lea tulaga, e le tupu se mea faapea, e le faapea, e leai se mea faapea e tupu i ituaiga faigamalo lea e i ai tatou. Tasi le pili na alu i totonu ae sau tolu kopi ia eseese. O i ina la lea na afua mai loa le tulaga lea, ave loa i le Palemene le o latou e pasia le Tulafono, se i toe tilotilo po o le a tonu lava le tulaga sao po o fea le mea sao. Lea la e fai ai nei le suesuega lea. Na la lea e fai atu ai la le Afioga i le Tamaitai Minisita, se i tatou taofi laitiiti lava, se i fai mai le suesuega lea po o le a tonu lava, ona tatou see atu lea. A sau o la e lelei lava le Tulafono, o la e manino i ai o le Tulafono lea o le kopi lea na pasia moi lava e le Palemene, ona lelei lea. Ae a sau e tele le faaletonu lea e i ai, o lona uiga e tatau ona toe ave le Tulafono i le Palemene e faasao. E tele le aafiaga lea e i ai nei. O se faataitaiga la Tapuala i le finauga lea e i ai nei, lea la ua fai mai nei la le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa, o la e sao le Tulafono, a o lea e fai atu le Minisita, e leai e le o manino po o le a le Tulafono. E tatau ona faaaoga. Po o le a le Tulafono e faaaoga, po o i ai foi se Tulafono. O lau la tilotilo i le mea lea ou te iloa au na ou tilotilo au ia i ai, tusa la e fai mai le finauga a le isi itu, o le tonu o le Tulafono lea e i ai nei, na fai i le, foi le suiga i le Faavae, o la e faatu mai le mea lena o le Komisi o Faamasinoga Fanua ma Suafa, o latou e tofia alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le taumate le tulaga lena, la sa ou tilotilo la i totonu o lena. O le mea la e misi, e le o i ai se malosiaga o sau i le faataatitiaga lena i se isi, ma la foi e fai mai le, o mea ia o agavaa ma tulaga i le tofiaina, e i ai le Tulafono e fai, e mea la lea e eseese ai kopi, e i ai le Tulafono e fai ai le mea lea. E le o i ai le faapea mai le Minisita e leai se Tulafono. E le o i ai se Tulafono. O lea la ua atagia mai le eseesega lea, e le o i ai se Tulafono o taoto o la e tau mai ai o agavaa o tagata ia e tofia. O le eseesega la lena ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, o totonu o le 1981, la e sau ai lava tuutuuga manino i agavaa e tatau ona i ai ma le faiga o tofiga o alii ma tamaitai faamasino. Tatou omai loa i le Tulafono lea na pasia nei, nofo loa le Tulafono lea 2020, faaleaogaina le Tulafono 1981. Fai mai, ua faaleaogaina nei le Tulafono 1981. O le mea foi la lea e le o manino mai, e masani lava i Tulafono ona faapea mai, e i ai le Tulafono patino, tai pei o le Tulafono 19, e tatau ona i ai se Tulafono faapena, e fai mai, O alii ma tamaitai faamasino na tofia i lalo o le Tulafono 1981, o lea ua toe faaauau le latou tautua i lalo o le suiga o le Tulafono fou lea na pasia, 2020. Pei lava na, na, na tofia i lalo o tutu ma aiaiga o le Tulafono fou lea. O le lave la, e le o i ai se Tulafono fou o taatia mai ai o a, o a tomai, o a ia aiaiga e tofia ai se isi e avea ma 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 Faamasino. Ma alii ma tamaitai faamasino. Ia tai pei o le faataitaiga Tapuala, o le tulaga lea i le Peresetene la e fai mai, e i ai le tulaga faapea la e tau mai i le mea lea i le Faavae o se i pa i le e e tofia e le Komisi i tulaga foi lea o tatau ona 8 tausaga o avea ma alii po o tamaitai loia e alu ai i le Faamasinoga. Faaopoopo lea i ai, e i ai ma tausaga e le i lalo ifo o tausaga ia sa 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 matai ai. Matai Samoa. Matai Samoa pe 7 tausaga e e e e matai ai. O tulaga la e le o e le o i ai ma se Tulafono faamanino mai mo mo isi ma faamasino ia la la tofia nei. A o lea na lea na na faaleaogaina le 1981 na tofia ai faamasino tuai uma la i ai. Fesili la lea ua i ai nei, a faapea ua faaleaogaina ia le Tulafono 1981 ae sa tofia ia faamasino i le 1981, leai se Tulafono fou o sau ai aiaiga ma le toe tofia i lalo o le Tulafono fou, tulai mai la tulaga lea e foliga mai e leai ni faamasino. I le mea sao I le mea sao lava le taatiaga o le Tulafono. Aua e faigofie lou finau mai, e se tatou faaauau ai pea o la e i ai le Tulafono o lea e le o manino. Ae a leai se Tulafono, e le mafai ona fai se faamasinoga. O le fesili lena le le o le faaeteetega lena o lea lea na fai atu ai le Minisita. Minisita. Tatou taofi tolopo se i tatou vaai muamua i le mea lea po o le a le mea e tatau ona fai. A o lea la ua faaliliu faapea ua aia atu le ia le pulega tutotonu i le galuega a le A le Faamasinoga. Ma le isi la tulaga ogaoga Tapuala e tulai mai le mea lea, o le tulaga la lea a faapea e sao la le le finauga lea le finau atu ai nei le Afioga i le Tamaitai Loia Sili ma lona Ofisa, e le o manino le Tulafono lea pe o pe o Po o i ai se mea pe po o leai. i ai se mea po o mafai foi, po o i ai se malosiaga i faamasinoga ia ma le faamasinoga e fai ai ni faamasinoga. O faamasinoga uma ia la na fai i lalo o le, o le Tulafono fou e le taulia. E le taulia. E le taulia. O le mea la e tupu ai, e faliu mai nei ia tagata ia nei, omai loa su loa ma le, ma le, e su la le, ia alii ma tamaitai faamasinoga ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, pe tauala mai le su. A o le su la, e au mai le faigamalo. O le o le atugaluga la e i ai faigamalo, ia taumafai tau faaitiitia le ogaoga o le mataupu. Pe a faapea o la e i ai le faaletonu. E leai se mea leaga pe a sau o la e okay lava le Tulafono. Ae a sau la o le mea lea ou te talanoa atu ai, tele la le ogaoga o le o le a su mai le Malo. E le agai la i le faamasinoga o le Malo. Sau sao lava le Malo, ia e alu uma lava nei mea sau lava i le Malo, aua o le Malo e totogi atu ai. E leai se tupe a le faamasinoga e totogi ai tupe ia pe a su mai. Fai mai o maumau le taimi na fai ai. O le tou faigamalo, tiga na outou iloa o la e tele le faaletonu, ae leai se tou mea na faia. O le ogaoga lena o le tulaga lea e tau tau faaeteete atu i ai, se i suesue po o le a tonu lava le taotoga sao e tatau ona i ai le faafoeina, po o i ai se Tulafono, pe o le tulaga lea e i ai, o le mea lea e fautua mai le Loia Sili, e le o i ai se Tulafono o lea e tele le... O le isi foi la tulaga Tapuala i le mea lea, e le o se mea fou le finauga lea e fai mai nei le... E tele atu le ogaoga lea ua faamatala mai nei e le lea na maua e le tamaitai Loia Sili ma lona ofisa. A o le taimi na fai ai pili ia, o le matou sosaiete loia na ave le matou fautuaga i le tulaga lea I le faigamalo talu ai. O lea matou te tilotilo atu e tele le faaletonu la i le tusiga o le Tulafono lea, i le sauga mai le 1981 e sau le Tulafono fou, o lea e i ai le faaletonu lea i le matou tilotilo. I le matou, ia e peitai e faanoanoa ona faapea ua le e le i amanaia ia le manatu o le Sosaiete a Loia. Ia a lea la ua alu nei la lea ua foliga mai o le mea lea na fautua atu ai le Sosaiete a Loia, o lea ua aliali mai le mea lea na matou finau atu ai. O lea e i ai le isi faaletonu lea e i ai le tatou Tulafono. A faapea la lau Afioga Faualo i le faafofoga mai a le atunuu, o lau mataupu po o se faamasinoga a lou aiga, aemaise lava fanua ma suafa, na fai i le va o le 2020 i le 2021, lea ua aumai le faaiuga, ae mea ane mulimuli ane, manino auofala, e leai se Tulafono na fai ai. Lona uiga e mafai ona ou sua ia le Malo i le mataupu lea. Tapuala, o le tulaga lena e mafai, ae tele atu la le ogaoga o le tulaga lea. Ana faapea e iloa ifo le faaletonu ae fai lava, leai se mea a le Malo e fai. Tele la le faaletonu o le tulaga lea, e leai se mea a le Malo. Tulaga foi e le i mautinoa. Ia. Ia, e ese foi la le mea e taatia ai le A o le mea mautinoa la, a faapea o le tulaga lena lea e i ai le Tulafono, o faaiuga uma la a le Faamasinoga ma Faamasinoga na fai i le taimi lea na aumai ai loa le Tulafono fou lea 2020, ae tafi ese e le Faamasinoga lea ia le 1981, e le aoga uma mai lava faaiuga na tau mai. O le ogaoga lea. O le ogaoga lena lea e i ai. E i ai foi la le ogaoga matua la, o le ogaoga lena lea lea e taua e le Afioga i le Tamaitai Loia Sili i lana finauga, e lua ogaoga i faasaga i Faamasinoga. O le ogaoga pe o i ai se Tulafono na sefe mai ai le tofiga o alii ma faamasino i le Faamasinoga tuai i le 1981 i le Tulafono fou. O le mea lona lua, lea e le o manino le Tulafono lea, e le o i ai se Tulafono e i ai agavaa ma le tofiaina o alii ma tamaitai faamasino i lalo. O isi la faamasino ia na tofi, lea na tofi foi i lalo o le Ia, i le taimi lea. Tofiga foi, e le i tofia i lalo o le 81, ae faatoa tofia i lalo o le 2020. Faailoga fesili foi la lena, e le o i ai se malosiaga faaletulafono e a foi e tofia ai latou. O le ogaoga la lena lea e laga nei e le, lea na laga mai e le Afioga i le Loia Sili ma le latou Ofisa, lea e alu atu ai se tuualalo a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga, tatou taofi laitiiti lava se i tatou tilotilo. Po o fea lea e tupu ai le mafuaaga. Po o fea lea e taoto, po o le a tonu lava le tulaga lea e i ai, a o le a le mea e mafai ona tatou fai. A aveifo o la e i ai se faaletonu, o le a le isi step e faasao ai le faaletonu lea, ia sefe ai galuega a le Faamasinoga. Ma le Malo. Ma le Malo. O lona uiga lau Afioga Faualo e amata o le a faapea, ia pei la o le a tulituliloa pea lau fesili lea na avatu. Ia aua o lea e fou nei outou i le faigamalo. O lona uiga e tatau ona faasaga le sue agai i le faigamalo talu ai. Fai foi lele aua o latou 2022, 21, a. Ia o le lave foi o le mea le Tulafono, e le nofo le Tulafono tamavae o le faigamalo. O le Malo, o le Malo. O le vaai a le Tulafono o le tatou Malo na sau ai i le 1961 i le tu e sau ai i le taimi. O le Malo lava na e tasi e le faitau, e le fia faitau ese foi la, ia e le, e le, e ifo lava la, tusa ifo lava o tatou lava tupe lea o le a tatou tigaina toe totogi. Na o le pau la le mea o le sue mai po o fea le tupe e totogi. Ia. Faasaga loa le suesue mai tagata na faia le mataupu. Malo faafetai. Ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga Faualo, o lea ua talaasia le taimi faatapulaa o le ta polokalame. Ia, manaia lenei laolao, pe i ai se isi vaega e toe fia saunoa i ai. E nisi o tatou mataupu, ia peitai o le a taoto se i se isi taimi. A o lenei laolao e sau saunoaga mulimuli, ia a o le i faamavae atu le tatou polokalame i lenei afiafi ma le faaaloalo. Ia, Tapuala, e faafetai tele atu lava i lau fetalaiga mo lenei avanoa matagofie ta te faasoa ai, ia ma faasoa foi ma le paia i le aumaimoa o tupu ma ee o le tatou atunuu o lo o mulimulitai mai lava i lenei polokalame e tatou te faasoa ai ma silafia foi mea o lo o i ai i lenei taimi i le taumafaiga a le tatou faigamalo. E momoli ai le faafetai i lau tapuaiga Samoa ia ma lau lagolago ma le tatalo mai mo le tatou faigamalo. Ia manuia, ia faamanuia le Atua i tiute ma faiva ia Tapuala, ia faapea foi ia alofagia e le Atua le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia se i taliga pule le alofa ma le agalelei o le Alii, ia a maua le ola ma le manuia i se taimi o le lumanai, ia toe fiafia e oo mai i e ta te faatalatalanoa mataupu o lo o e aoga e faamalamalama ai foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ia tulaga foi o taumafaiga a si o tatou Malo i nai Matagaluega ia i lalo o lau vaavaai. Ae faafetai tele mo lenei avanoa. Faafetai. Faafetai tele lava Samoa. Malo faafetai. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le Tinei Mu, ia faapea foi le Ofisa o Faiga Palota, le Afioga Faualo le Tofa Lefau Fao Harry Schuster, i lana saunoaga e tali faamalamalama i nisi o mataupu na laga i le tatou Kalama o le Soalepule. E i ai le talitonuga, ia ua mautu atu so outou matupalapala, ia ua maua nofo foi Satuiamaa i outou finagalo i le faamalamalamaina o nisi o Tulafono, aua lava le nofo silafia e le mamalu o le atunuu. Tatou toe feiloai i le Aso Faraile. Ae faafetai atu i le tautua a le Arcor Chemicals mo le lagolagoina o le polokalama lenei o le Soalepule. Manuteleina lau faasausauga Samoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Tofa soifua.